meeraallutik angumminnik eqqaamassatik ima oqaluttuarissavaat taata narsami nuunarsaani nungursuumaalla narsaaqam taasangaanni nungursumaa nitni September November tässä taata taamanik ingoami ja passatsaami ilinjartungursumaa qajoqistattu no innatsiumi unguutiarpu taussiutiumi inaami siutlamnaasmaasmaroami narsami ajoqingussasksiin taamanit narsa ajoqaqaamut waffinarassu upanneemut ajoqingussas ida taamanit eqqarsaatiadan qornangittumik uasistumassa qaartakussuornarantassuma taamanit aqutaornaassamata upanneek avanaruyussuarmiikkissam sintes tamaappisimauq nitnorsiutiumi inerami inniarpitaam tamaapiami najunqarsimauq taamani naalangarsiit illuutinguanni qawani illuqarfitoqqami napaasoq taamani kiffan taanaqartart illutaarnissumu utaqqiisaan najortungaan imaatas inkuartsaari siullersaat tassanajunqarsimauq taawatas qassimi immartun toortiami unguutiarp niatiamiluunni anaanan katikkamiik aatsa illutaarsuup nimmineq ismi qammalingoom uatissan ilungorsimau tes ataata tamaan ajoqiararlu panneemi aamma nitnuo innatraami unguutiarp tustaam ajoqingorsimau taawat tessani ukeeriarluni aitsaat 32 unguutiarp ajoqqaamun akawanaqarlun tikiararsimau tässä taamanit pissutna eqqutaaluit eltaornertu kiisariararsimullistaqqawan narsami soonam sulissimauqqaam heriarlerarlun kikku angajoqqaarai agajoqqataata saalamon matiusnimmatleqarpu qanaanaaffajaarikkami aanaga taanna utoqqamum miumiunguutiarpoq kin aatan narsammiu maannak taqqavannuummi utoqqartaarassimmeqa mittaaqqap martin porsinni ataatanga illoraa siataatkis qatangutaataama toqoannikkuup nuupput qatangutaarnikkuo kingersuatsaam toqoq tastaan siusunappaamik ajoqiuffigismava kingersuutsi ukiorpaalustoqarnersimuataan sonnuupanneemmi imma ukiataasmarsulluunni ajoqiusimau saamkansuutsa uteqqissin testin soqaarningorsmalassin toqu ataataaama uumamminnippaataqartuugami uumullattartuugami iluarsuu saunappu tässä 1954 toquvoq suu kaalaa illit qanu eqqaamasaqarpit ataatin eqqaamasik qanu oqaatiitil tumen eqqaamasappaataataga oqaaragami naataqisartoritsu titsa oqaatsin naataqisartoritsu uatis eqqaamasinaasaataata ida ataatin naasinginnitsaa sapettarpa uwa meeraanin eqqaamava naataqisarpoq oqaatsin unetseqin uatis eqqaamalliinnertangartaan ataati siin soonalimi aillatsingit ataatanga anaanin siisnersunaani kiivaanaamen taqoyaarnikoriuungami taatanga ittaviginner soi tuullut soonam angeeqqaat sinninna misigisaqarpigisaqarput taatappa siin tisaam eqqaamasam itangaat politikeriingam landsroyum qinan nikuamik immaqaana qaqangupim immaqpammi foonqkunin taamanidi uwa imen eqqarsartappuga qimainnaartaallartarami titsami taamaappoq uwan qatangitsigi taamanik pingasiingugut aningaraa uwaraqqataraat angillasarput aasiin atavarpoq yuulut
aasikki taislassimagaangit eqqamasappa asiinitikaasmilli immarmarlangaarli ilangisarpaatiin lansuita sieni eqqaamalluinarpa aallaleraangami tuottaangillasarperingit inin allan tispaasitsingat tap wataan toormigisarnam immaq eqqamasartoriutsu titsa tämä politiikka on asingisaina umitse topic. Ismakataa imminnuin takasaatsinsa. Immakatain puivikkiits mä ananen tokosimelessä tätä mä saattanut rimeslitä. Itaka tappitsa on henginnettä. Tätä aina sumkisi pyrävingitsi. Mä en saas me kasaatsingaan itaka takaptap itä. Äijäkki tämäkin sorenginna meimmaka. Itä kinnem, itä renginnem. Tätä on äsken etsua. Kuinka sanni kuinka, mä täällä on renginna on työmsanni kutsu. Tän kammitlyyn ottaa meään niin äsken otan. Ämmäri tämmöinen akkut äänätän nem syysi piti tuom eikä on saattaa pian työtämään. Tässä ätsangua oqapputit juuluarallu illillu nuliani siullermik qitornaraasi taava nuliaqqiutaanaam qatanguteqarpusi ataaso siemmearaasilun taan toqungami taa pingaitsaanik muliamin anneqarpo sien taan inasmaraallin niaasiasma atsaatoq niaasiasinguat Tamariltuin kisingaanpuut ajoat kisin ananitsin asain katengitqarni kiingut meaillut toqusarniki uanga tässä tannaani eqqaamasaarsinnaagaravappunga kisin ukkonnaaraottimi immaqa tamek pippiaraadipatsu tamas asiitsini kuungamikki uin siin aitsassu mannik ukkonnartaaraar eqqarsaatingadin qoranningada piahaassimangadiwit tutsiitsingiinnarnik tataaten allittartaruutsuungami tatsa taan unnutsuamut tamikkinaasaaanaami juulua illimmi taalliortarnaani eqqaamasaqarpit naasumi eqqaamasaqangik hennalingila allittartoq aamma tamakkunga tungasni oqoroqatiina ajoamitsigu urusaqqumiissiffiina ajoamitsigu aam innimigisaqatsigu tamakkuleqisillu Kienderungita eksittuannuittuusaan tässiltartoq aamalimat oorpummi essiingitsuorunnik ilinniartis tappaasinnammina täsliami tän pingaartariami taalarsartit nakkeraalsartit toort nimtaik pingaartislunortiganasingila angerlarsma fissin pattaliaqappisi naavik pattaaqangila sientes oqaruffima toorfumiltaak angiaqaama torsortaaqqaama tes uumeraagallaata toorfumi agiyaannangayam suulisartarpaatsi eqalarsuutin tabakkunin eqalarsuutaartuni eqalarsuuttoqqani eqalarsuutitsilna itteqqarniittarpusien taan pingaartistartoruustua kunaqangitsima aamarksien tussiaqattaartitsilluunsuunnit taillan siumiaqqasingisainarpa lagaarsaksien naalliilertortaakkutaa eqalartitsanna eqqaamavaa suwa qeqarsmadaam ilaasaam aanersittaan sientit ajoqarnaati naaleksannerartaruutsuusarpa puittuain tällän isinisaqarpiinginnam tällän ilinniartilta tällassattarpunksien soos maanarsalta jaustikkin poskikkin sinimiaqaqin ajaamitin tamikkinin tällänti alingaartikisi illa ennottami ilinniarsarattarpun ila on sukkutta eqanarsit angerlarsma fissinnimi eqanarsortittarpaasi naami iman angerlarsmippitsin imat qiimasassuunitsin eqqaamasaqingitan titpataat angerlarsmillun taamanik
атаққинниттарнам иммаqa атаатаатсуатаамен мисигисарпаата акансассууситтинга атаварторуутсуусаарма таават аллалли аллами иммат қиманартассуам мисигисақаттин таамаатсиллигу иннимигисарторуутсууарпни питааннитса тавиккаатиллигу малинни аллатсилли ja uaangittaan aqamoo imut illutsin aanarsinnam eqqaamaraqqangilagut nimmineq uumumeaarpullut aanarsuutaangikkaagat hintistaamanik suutsaavaam ileqaulapparpu upannaik upannaleraa pingaartum qaqqaaqaun pillu upannaarsiitte aanarsittasuap tannuunnequtaasarpu auna ueqqalaarsinnaava immaat ataatapaama ukioppaadun kommunaoit oqqansulinniku taawalaamlaansoim ilaasartaanikul taaleqqaamaarpaa pulisikkin suliaqarniku plaarpuqaam si uatrisivistingitsim ukioppaadutsoon kommunaapistaalsimilaasartaanikugam tissaama taataqsuliaarunnajoram ilaatigut sorsunnersunaran pingaartum niivettaun titimarunni niivettussettassukup Andreasen Droswaib akkusingaamik aviisinik tenmak iqatsuna aviisi sassunnam tungasin taakkua qiortaarlugit pippiaramnutitsorlu allaarsium ikkutaa eqqaamaharpaa kalaasallaarsassorlu alikutailluartororpaa taamanikkaam kersuitsiarmita aamma eqqaamaharpaa isiinaartitsinik isiinaartitssaartakku atuarfimmi sungisaalluni tamakku imaat Karl Hallman isiinaartitsia eqqaamataan kalaalqastumiingorlataan isiinaartitsingaat aamma nimminoorsanaani ilisiitsugusaam isiinaartitsingaa eqqaamaa aam upanneim ippaqaqqammi aam isiinaartitsingaam eqqaamaa soortamakkuni alikus suiniartort eqqaamarpaa aamun kensuitsiarmi taamanik qiimasorsugam inuit tamakkuni nuunnaasaqaam atsain eqqaasat isiinnaartitsissusiaa qanorun taaviu ilisiitsugussimo qaatigisarpaa tassuutaissuma illaqqaarsimussiangoo ilisimatu William Charles Pitzer pinikua taamuqaatigisarpaa ilisiitsugassik kaalaa illum tamakkuning eqqaamasaqarpit tistoqqaamallittaarpaa isiinnaartitsarkis eqqaamalliuinnaanginnik uanssorpiat isiinnaartitaamanikkim aammaeraangam eqqaamalluinnik sinnatingila asiikkitaqartisniartarta tamakkini isiinnaartitsillu titsitsillun tatsam sungisaallu ua eqqaamalluinnaanginnik sorpiat isiinnaartitsigisarna qassin ukioqarlusi ataataaruppisi uanga atnit uanga qassis 25 uatas oqaasigaannittut apassertersmaragu appaanik aasien irtaskuulimqarpu kiilumorlun taqqaunitillu anaanalloqunikuuq taawat utassimatalluga upannaimiilassuga taataan toqunikuulluna ajoarluartum taak toquna tamaattakunikuunginnik ayusaarasappaataat ua aamma taataaten eqqaamasinnaasik inisuttuangaanninni Mainik eqqassatsingaik inisuttuaqqat qaneq imaini dittam naarittap soorlanittek meeqqakalini hiya wataamanik inas dittam mainik kingarap inasmaraitsaarap ettuntuanningal sen ataata unnuk aneeqassisenginna atsassu eqqam uaitaneersuttaaraamma hiya taata tauqartapam ukiikippallaaqaat den andam taas ukiikippallaaqaattam ukiikitsaak maannikingaraqanama taksitsaarapa imma loqaasitsaqigilat eqqamasappa imma maannik eqqamasappa immaqaana imaata
meaqarsittaqsimaqangam ataatanga ingasista uasaadamut kisinnaidaatsikki qadawanera ingasillini noqitaasappaatsin sumsoors taamannilli sit alianaat qaqqamulluunni piniaat kisati nangap tivillun ila ingitsiisoor ataata maanik taamanik ajangasappaa maanik aqasaris immaqaana meaqarsittaqsimaqaaqamitek taamat iluutsingisapsingaatsin umaanik aqasaatigidaak taamat nillingisappaa taamaatsimasinnaango sumulluunni sortsiullami maangelinni upennaak pinsikkinnilinni sikiitilligu kanseitsaaqimallin qaqqaariarti qimutsin usannat uwa ilaaqunneqartinginnam ilaarsittaqa taatam soppinat ilaatsin ajarampi naviasittarnen uutis qamappaam taamanikka tuottuusaat uut aasanaani qaamatpingas feriartaqatta tautaan feriarpaam atlluga taatagiilangatuga eqalunniartornap eqqaamaqpaa nuinnattat kengersuutaakkangiani tippuun eqalun eqalunniartaat istaamanik alianaattarpaa tissutappuungaani uterialaama aam asiuqarfingu ilaat aqusaarlu naalangiartittiartattaami aamtit nuinneqtaartan taamanik aasaq sida unerisamasertissuugillaqap manitut liinarsuilaqingikkillaa nalliutunaamnaalaja titiartortarsimassaaq tiskansuutaamik naasarpilliuttuni kisiani nuneqarfiit sorsunno upannauk aam utuaaqtaan nuneqarfeering taikka ornittarpaa naalangiartittiugatugillu ajoqiunat taamanik taa pisussaаттаагамиго сапайстон урапиттарпаам кусаамит уннуммут намусниартарпаа намус тамаа тустиариттаартэртинаиллас umiasainnaam immartaaman angalaartarp taamat алитсага суутис тиссум тааваник умиасааник симагиллтаага ипуин наам акутсаале арсалинник туссиусиақарпоқ туссиутиниттуни суу тэтэкуларпакку илааннераарлу киэндэт намлангитсу тассиарпаалуссуақарсимутсагалуар таватсиникуусимагунерамик каярорту тэттекуланнаат нараале канупписиманалти таатаммуарсимагунерамик таваттааллиарпаалуссу такуникуунгитау лунгиккераапааппеқарту қарсимасу такуникуунгилак аярнераат таамааллаат намминеқ оқалууссаи атуа таасеқарнанни тааккуумаа нусти таапингаакка иливам илинеқарсимасоқ уярак ауатаална такуникуунгитара тусаамааннарпара уулариламминеқ qinnuunikkuuga isumapaasinaarnikkuug aamquillуга akuanikkuugakku taavalu ussutaanna tas inuya ullorsiunnaranni uleersimavaat aam ultaan uwa upanneekumuunat innuttaanikutitalu siantakunikkuungitara uata tistakkinnikuungilaksi eqqarsaasiarpeqqitsagim taksartaarat ulaitaan qinsiinikuumagisoornam ayu siunussoqaarli akigaasmaangu unippigisartoriutsuunik ataatapa tamakkininga soor assitsinik qanoqit soqutigisaqanginna ila qanoqaarsittalitsilnala kisintis ulai siusasuungikkalaam tikkian suleqatiginikuungami immartaamat idannaarna uungitsin etsoqenertoriu immaq aklaasmugalarp nangarsmitsegalarp taatam nimmin isima anussaava malillu tulluartingi tulluangikkalaanga uanni tässä luliata rikkiinap taan isumassarsiarisimava taan isimaakkusanertoriutsuummat tultitsa luisimaartigisartoriutsuga singalikulu
Se uoin tietysti qaqarnitin atan qarniku aqaama ataatan oqarnikus uo qaqaraamani ja qaami qintigisimagaarla atan qarntak tingaptin rasmulun parasiminganitis eqqamaartaan oras kiantin aatsaat atattanaami atan qattannaqsappat Suomi tau itiartisu taasima nerpo. taamanik aampatas naarangalaartoritsuusaami ima ajeqak Joulua illimmi apersortikkavi atorneqarpa. Naavik uo apersortikkamaternaqingitaan hientettaan ujarattaan tungatillu uuroi nessuujaammaanammineq kuestutitut tessuga imaattu tussiusiaat kuestutut tunniukkullu akuassmauga tutluarta hingekku soorkaarauqarisataatavdammineq tamakka tarriniinniut pilartittoruussuungikkaluarmiit Kennedy taamtaakkuaqqinusut aamitiartiinnigissaanut tungaviataan kusanaamat tussium tessuun questutitut taani ilertaamat ujarattalungaarsimagapikku Taanna tussiusiaa Society Christus pigaasi. Siusappaami qanga tusaqqaarpisiu. Qaavangilaqarpiartusaqqarnullu eqqaamillunningilar qangerpiaq tunneqartutassimatas aatsa tusaarittaan ujarittaa titsiga tutsiimmut sitsaaritsimut tungatilligu quyititaasu akilissaarssimagalaarlinga itsu tulluuppunga simaqaama ananarpitsaun tungasartaan tutsiit taammat assitsinga quyitsigin qarna nuillaatigeq Aalikaatreerparput uquluttuarfik aalikaatstami uquluttuartipagut Kaalaaq Karen Christensen Amma Juluaaq Jørgen Matheusen aalikaatstassiarlu Lise Nielsen 1998 aalikaatstassiaraa